noqo. Putoi ghazü lo angwa shighi ningu ado pe. Pekthelu püzü aukulu shighi, akhana mukungu le venge toi shighi. Lakhi no ju, lakhi no lakhi ju alo kile shi agiu sije do tipau ngwa. Pa be bebo. Ningu ye tipau phereke kumo. Akhi ba zgütü ta ake kumo ye pi ningu tipau be thalu ye tije ado kitla. Ningu she ishi kile chani. Akhi lono ni akuko shikimti. Alhou no khulo muzü kela mtha. Ikemu lakhi keu lakhi lo muzü ve bagana sakhe lo yo deacon ko lo yo, deaconess ko lo yo la. Muzü bo ikuho ye kush kushomo fatu skem pishima sani. Ipi hipau akuko bighi pelu püzü. Ningu apuno pa ono, tughaza atsala küthü shiluke. And hipau gholo, ni sakyu ana new pastor, Alhou to new pastor, associate pastor, amgha, mgha shikimthi ani. Pave chono kem directorship sü, ego no pa takyu no na, akübüghü jeli kümza ship sü ningu. Father skem shipu ighani. Akuhu kümtsü, eno akuhu kümtsü shikimthi ani apunoqo jelono. Ningu ye akuhu huthungela apunoqo lo tache lakhi ighi bani. Kelo tache lakhi lo sakyu ahe to ye ove. Aqo hu ite panongu ite same timing lono akuhu ground lo shani. Veche mla vekeu vechono akuhu to ghono pa ye ove püzü ningu lo tache. Kuhokeu lo group kije küthü. Ke lakhi no ami kucho, lakhi no lakshi, lakhi no kikime. And hi tiji kuhakeu ningu kikime group no kuhani. Eghono ikela ye tilehi group leader ni küthü kishe. Ikeni kikime group lo leader shilu. Ini sakyu toshikana lakshi lo shilu. Ana ini sakyu Lito, Chito. Ini kwa Chito no ami kucho group lo, group leader shilu. Hipau vechono ningu akübüghü jeli, akimji jeli kümtsü hutuloi. Keno hile lakhi chikhiyo na, eghono, ningu no, ningu kikime group no, akükümsü kishive, eno kishi, ashekala kishi, ending shulukela kila kumche. Kikime group ye, alo shikimthi, aye kiphemi eghono, khwere la, kegho ni pache lo keve. Alo kümsümi kümsa kuni pache lo keve. Group ghi tla e atula ni eghono tla lo keu boba chipilo lo keve. Khame ni group lono, ami kucho group lo sive. Ego ona kake, chochi group khakhilu keke, tani ti group leader shi ani shi ho, ilo kivilo no ta khazari lo ghe, ami usha. Kela yo ono ta samko lo kiti akhaza lo la inya. Ine ve tholani. Keka timi mo shi sina ma, omo camping ye, awu spiritual nourishment, spiritual aghungu küxü masa keu pa tani, ashikida gha kukho ani, ne pani mo shi akukho kümza pushipa mo. Ikemu camping ye, kukhune wangyo aghungu küxü lo lojingyo, küpükela mta kushi cheni. Ita keu shuwe keu, ni wa kukhu chilo shimoe. Ikemu group küthü lo akukho anani ipi ni sakeu, ni pastor lo veki ke. Alolo ye kya kukho competitive spirit engo gana shi. Kumkyanumu. Ikemu tile akukho hutho kela. Eghono pakta keu shishi. Ike tile nya isho kado muri koya atsa küza gho. Ena entertainment gho ni pastor shikimthi atsa küza gho ve ikots. Kui ko prize ke pe gai. Ke leta atsa za manna akoho mko venesa. Ta, aha, entertainment ta shismaya camping le kai ba, le ya ke to, akumsi shi sakle ke to ye, ke ho, ado la, lini ye, alo, lini ye, aza ta ba ke nya. O ta ni ye, group leadership ke ta za ko ko sa su ke bo no mo. Ta ya za ba ke nya, ke za ko ko tsi. Ithulu kui kai. Ike hile shi akümsü shi khapüzü huto kela akümsü la khemgha shi tsü ningu shomo ipi first masa ipi discipline kha masa ipi ni ta kimshi lo lo ive. Atulo ishi kemo ti. Akupughu thokela ye ani kucho group no mark thum ikve. Kuta puka sangyo, efyu kuta ko le. Kish kuna mana ni ni kha kapsa ni ko, aba kuna mana pachara yo, pachara yo, dure, tipo kumsudu lo re. Ni kha kapsa ke mo, in sa ko shi do, is le bu mo shi la ke na ni. Ikhala ko kumsuna la ke shi ba. Ko pa ye, ona apu shi bu zo, kichimi shipu, alai shipu, ipu no ye, ka phakiveli pe. Ka thoka kumtsi na shulenge kikime group no. Iba mo ye, no ka resive, mo no ha, aphakive. Ka ya chushol ve kimsha mo no na kichimi ya to shi chushol ve lo shi ka ke mo ye nye za nye ga na mo, wa nye ga na mo, nye chusha nye ga na mo, nye kushi de shi la na ipi. Ipu, loi khave kemtsa, pana aksa mi shi shia, side lo da, au mi shi chikhe chikhe, ko kung ko ko pana ala khe kithini ala. Mar kung kung pa kebe, ala khe kung ma ko shi kithini ala. E kitla ma ham lan ke. Punyung na kitha apa di, ke mar kung sven be. E ke mo ba ani ma, ako shi shi ni ku mar shi ni lo la. Ako shi ni ku la ko re, azuna chele be la ko ka, azuna chele be, ku la ba chele, la ba chele ko ka. E ka akha kumtsu. Aghungu kimthu de, akha tsi tsi cheke ko. Kake, happy shi mark pasu ba. Ena kipa kono group kutu dolo kula kishu ye. Mark na ka happy ke ke. Pana ngo mark happy ke ke, itve ke ke de. Kush mo gela na pana ma kai ni wa kula kishu group ke ke kula kishu mo dolo sha vene. Apu kholo ya apu kholo na ku ilo tsumo ve. Ishki pana ma ni dolo kula kishu sha ve. Ishki ani choki kula ma ha ma ni ke ve. Ipu ashakala ike ka chara talo. Ipu ko wo, ningu no, ningu sako, ni pastor mo na ani ikipsa. Ningu hutu ke ke ani tipo competition ave. Ke group kuthe ningu kha kha. To ve ma sakelo na ani ke ningu group ai ke ka shi sia ba. E ka ti kito to mo ma ani ke lo na ningu to ve ma sa. Pa ke ningu pa ke sulai. Ipu ko shishomo ipi ningu ta tsa ke ko ba na mo ina ni ke. Ai mo kucho ke la ningu sa ke jo. Ikele, na ka dia, ka apshi do chin de. Ai, shama ni wa, ani ke no no wa ha lu chin no mo. Ani ke no no to ba ki ke. Ka di, ni wa di na wa na ku bai ka ba ke shi. Eshi pe ka di ba di ni msa ga, ani ke ni msa ke. Ikele la ku shi ke la ba no to de. A chi ke. Ai, ka ke to no, e, ke la ni ta ke ba na. Ni wa ni ka ke na sa ko la ki me ku ko no ko. Ningu ani ningu phela ni pe akumsa la khaksa lo ne sa ya ko akumsa ko shi ni. Ipu ningu aki ni shel shel be. Ekemo alo no mo sikyo judges ko lo sile baje sile sikyo na mo. Pana na first division shive. Ipu ningu second shi. Ipu ka wala mo shi ka. Kene bla yu ye. Alo kubuga le tim kubuga ta. Kutuka yu hini group no shola ni bla. Ishki ho, e ona agile kutoshi kuni wa akimji apu, akigili papu. Ishi, hipau no akimji shipu ni ko he. Tosla, kutomo ve chene bi warning, ski to me lo ani. Ishi po ni che ona mtsimishi, khathatai ko ven shani. Ana, saje bzu, alo no kükümgha bzu, ven shani. Azkütü tui khighi keu doye ova. Eno ningu apu shiva. Anga biti pungu apu shiva. Oli hipa uno ne dare. Ina pimpizü no aki kho no no. E khola nge shi sinja no. Aza no ko shinja. No na ki ni na na to chong jo bu ni bu jo ki mo. Apu to no mo le sha to ba. Amlo kümkana ka apu ko tsuz to to yi ya no ba. Hu je ko, hu je ko, hu je ko, dai, u henge zala nge nge wa, u di ko, u mo ne sha je ko to ma, i ri ba ni. Ikemu aza no ko no, ma musu no na ko ji ko shi ba, musu sa ke shi. No ki na ku to shi, jo ke ve cho no. Ni kükümsü, no kümsü. Akümsa ku shi no, alo sa su ko no ko iso, ni khizi ko. Ishi alo ki shi ri lai. Ebo na, alo shi ki no shi ki. Ningu, ove keu akau, küküyo, ovai. Ipu hile akükütsü, ningu akükütsü akiqheu. Hile ningu khakheme akiqheu, ewo na akiqheu kile, ewo na lo shimti. Alo na na kakütsü pu, ni kükütsü, akashe. Akiqheu. Kükütsü kutomo. Ini lo acheni ena, chulo acheni, sholo acheni mo. Ni kükütsü hile ewo na akiqheu. Akiqheu. Hapu sa lo na. Ewo na pa shikimti alo shikimti. Ni kükütsü me akükütsü ishi pinchi. Nongu tishi pipecha. Küküzüng qo la kütsü piu no alo limo akijo be ke kula müsa. Kene alo tipa be chenge ni küküzüng ego na aki qo. Alhou, eghono ithi toive kemi, akha kümtsü ki pesü Alhou tsüve kemi shani. Ipu pana akükütsü na resource person alo keke, pana ningu lo ji keu no ningu lo kükümsü lo kümtsü vepo. Ipu ningu khile mo ini ita keu shula, ino hutu süsü, ino apuno ko challenge sha keu ye, ningu azügütü timo veni, ipi pesha ishe. Ipu, himno lo ye, akhi bai ki te khina la thake, thotsi, la ta che ke, ni wa chu lo, ku lo, zo ve che ke ko pa cha ni, che ba ye, an pem ku jo, chiri bu ke, chiri ke, ki che kho, ni ya bu sa ya ni wa. Ke tipa do le, ki le ku lo, we ado, azügütü te ye, ado, lo ki be de ke le, ai ke lo, ku lo ni shim la, ku ga, ka ku lo ni shim la, ish pa do na, ado, lo ki ni khi ba, akhi zla ke, le ku lo ni che ke. Tighenguno ningu ighono sere sighi, azükütü tui mopsü, aküxü kithe, ningu shikave keu teni kütsü lo. Ike aküxü kithe, xüve keu ye kuhono mo. Jisü ju timi hilo no kho, veni ipikeu lo, tina aküxü kithe no shicho. Ike ni kütsü lo veke tui. Hile itiji, Bible pisive keu kuche sila. 2 Corinthians akhe 5 aji 17 la heve keu tei. Kristo gholo xükime vekeu, küxü ye, tiye aküxü kithe. Eno akau ye opepo akitheu lo ighiva. Tipau kikhi lono ningu kho venchani. Ke ningu itehi ishi hipau lono venchani. Shema ye, aküxü kithe xüve kepu ye, anongu kiva qo peu, pau attributes ningu anongu kishi peu ve masa kea. Ishi no tusü. Ningu apula kiye, akighini papu sho veni. Ni kütsü no, eno ni sakpeu no, akilo kütsü, oni pungo, otian ko sasau kütsü na, shike na kütsü o, akito kemtsü, akighini she no, bedding ko he kütsü, keu shi ula zü kuchike bu shi, ipi ningu la assignment kea, no kono, kuno kono tipo shi kela, utla ki no shi kimta o kütsü beche, awo kuchi. Lakhi kini no kuma kame kumsive, kumsina vekeni ana. No shikimti. Iye de tuko shipai. Tishi ghini de khade, nko bempe. Ne ke burning lakhi lo lo ma wa. Ipu mthari ke mo ne, ai, ishi kumsani. Alo kis lo jo ko pen. Azu ha pen. Az kutu te mo pen. Kili ke bu to ikaba, kili so pen. Kapsani. Kungha yu shini, khakulu yu shini, ashila kungha yu ke shini, keni, ipi ne ke decision pe wani. Ighono no wi khat pe chai. Ani hiba ghono asa no ko pela ni ka apu ga uno, da mo mte in ko spe no shi te. Apu no lo sa shi chi kyo ke ma sa ba ni mo ya. Akupulu ku kumto ko shima saba. Timi kütami timi o pe ku ma sani. Alhou no kiu ayaza tsüpe pa ina la te kucho espe chono ni ula ayaza tsüpe pa kiu tipo kucho espe ni ula Alhou kumsü shore ma sani. Kütami timi kila sula pe sakpem na ni kula akütsü ni kula pe. Tighono ve kyo kula kila kwa la kimi khitsikile mla kila pa ni mo tipo kwa kile ma sani. Apu aki kili pa shu ve ye. Ana akupulu pa shu ve ye. Alhou kümla kivi, Alhou akivi kümla, mama akivi kümla la, ni webon Alhou kümsü, papu shima sa yushi, kümsü la ye. Akhi kili ve kyu, tikha ye kushi ve chingya. He, ananu kümsa kuni, pigla yani. Ene ni shima sa kyu, shima sa kyu ki. Ine shi vethalu achicha akhi kili ve kyu tikha ye ka akümla kivi hipa ko shi ba ni hipa ko sho ve masa. Ike mo shi ka le shi la mo step by step ni tikha kili ve masa kyu la ke kümsü la. Ike mo ita hipa ko no ne ta la ki na kümsü ye. Ningu no kha kela, akhuta lakhi, akhuta lakhi na ina kümsü bu kümsü bu kela, akimji lakhi, nomuni khile ina bighi masa kyu, shi masa kyu, akimji lakhi akhuta kyu ete ku kya. Ipi na ebo no tene shi kümsü kela, kim khi ba ye. Ina sasü kha kyu ye, akükümsü sho, akükümsü sho keno we. Timi hipa ye akükümsü, our thoughts, our thinking. Timi hipa ye akükümsü control shilvena mo new will. Ni kupro na shishyo new will. Akükümsü na will hipa na. Hipa control shilvena pa ne. Alo kuta ko veni, alo timi shilveni, akükümsü pap shilveni, akükümsü sho keno we. Ye, azüghi he akükümsü ghili kila ni küsaja kila. Timi hipau ye akükümsü na kila ule kila uve bishi. Akükümsü na atughu shi, akholo kukutsü. Pana lo kümsü nenge. Gari mla kela di scientist pano research lupüzü atughu shi innovation kuku shi namo di pano, concept tipau shi ke tuye akükümsü nenge shi. Aye kana ku ipeghi namo di akükümsü vechono aye kai pa peta kecho. Hipau vechono ayegha lo thoka kümtsü manufacture production, u thoka jeli kümtsü, iqi phakeu jeli aküchübo akümsü. Eno Alhou no akükümsü vechono atsütsa ayegha kümtsü lo keu, paghi akükümsü pai uthu pai. Kea akükümsü na akholo kukun, akholo, aghini pa pumnenge, kea akholo eke, keti ani kilo keu, eke la ani kilo ju, eke kashe keti akulu le masana ke akulu ala chi, eke akulu che suna nge mo ta kümsü no li, akükümsü shi pe keu kea, assignment sangi. Eke la ta ke, au no mla masa keu, ishi ke to ke, akükümsü kino toka kümsü shi pe kino e. Ibo akümsü pa, ina kha ke le ko na ko tu shi pe ta masa keu shi. Kükü venemo akümsü, pini venemo akümsü, shimo pemo akümsü, shine pemo akümsü. Ya mo puluni ya akümsü. Pulumo ya akümsü. Ike akükümsü ni will hipau ya, momu ni kupulu hipau khapesü, akuthu shi ni akupulu ghüzüla hipau la, akuthu shi pe mo pe masa keu ni, ebo na service ni kümsü la. Alhou no atsütsa ayeghi hipau ho. Ipu Jisü no ayeghi hipau lo ighikeu ye Alhou, God's will. Alhou kupulu ana Alhou kükümsü tipau shi putsüne ayeghi hipau lo. Ipu Jisü no ningu gholo ighi. Ishaya Jisü no ningu gholo pa kupulu shisüne ayeghi hipau lo ighi, püzü ove ko vana cho. Ipu ta ningu no, ayeghi hipau lo kha keu ye, Jisü no ningu no assignment tsüpe pa keu ye, Jisü will, Jisü kupulu, pa kimiji shi putsüne ighi lo khile po pa we. Kesha pa kimiji shi putsünyo pa kulo shi tsünyo ye kuwete. Pa kulo ta kumo ka. Aghungu lakhi mo pa heaven shipo, shimu no pa kulo, pa kulo. Ayeghi kha kime, God loved the world and he left. For God so loved the world that he, ike ni what pa pa chinchi. Ike tipau ye, new ayeghi lo kime ko, ayeghi lo pelo na ga, aghungu lakhi mo pa heaven shipo, yo pa kimiji ke. Ke ke lo e ni ke cho. Tighenguno ningu kha kula lo vengikeu ye, Jisü pulo shi masa ke kala. Akuno ko ishi ningu pu ikhikeu ite ningu Jisü pulo shi ningu no khakha shiva, akimiji shiva, khakha shiva, tighenguno ningu ningu kupulo ikhike masa. Ipu ni kupulo kümtsü ni kimiji kümtsü alo kudo Jisü kudo kunga kudo ju kubzu Jisü masa kulo ni mako shiva na cho. Ke ni ghi shi kümtsü, ye alo ye kiti la shi kümtsü khala alo kala kiya. Ipu nye kishe. Iki thilo kümtsü, ye thoka kümtsü shi vene pu ni kimiji tlekhi, alo la kiya. Ye alo ye kiti la kula ru ni kashte, gholo thoka kümtsü. Ipi shi kümtsü, ka, putsa ni le, sa ko le. Ka putsa jo. Ikemu khai, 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 ye ngui kithe, angwa ka khai keu likhi kumo, küsükini likhi kumo, abo kümgha likhi kumo. Kükümgha ka, hu, lakhi lomo success ka kine. Tighenguno shiva küsükemi lo kemu na, cha, cha, khü, akhü, kükümgha cheni thoka kümtsü Jisü lo cheni na. O, hila cha, lagi, lagi, la, nega thalva. Ipu, no, hui, to, shipe cha, ne, kaptsa, no, ne, mi, kumsa, pu, ne, na, kumsa, ki, ya, Jisü ta, ki, juve. Gu, ku, juve, ku, ju, ni, ura, ipu, ako, le, to, ri, ku, na, ni, ne. Fathers camp to, ku, hui, ga, ne, ka, gu, ku, juve, ku, ju. Ni, kutsu, na, pa, ke, ike, ni, wa, ku, na, pa, ita, ne, tools, ki, shi, zu, tipo, sa, shi, ne, la. Tipau sasa shiye la kulu sin sipe pa ye, ningu tipau ko pethani. Ka no khiven to no. No khiven se, palopto. Palopto. Nye khile mo nye shimla. Ipi o kümsü, o will pütsa sipeche. Compromise ye. Ningu khile mo, chikima tava, akiva. Ipo la ya, lo sha mo. Tomla. Alo kümgha. Abo kümsa. Le nighi ki, nature study lo keu zane mo pu hive ke. Ike pa la ni chai. La ike ka hu hu ke. Akcho pa ko ma kha le ka ja hu ki pa hu jo. Ki tu hu ni la hu ni bi. Ke la me ne ke la ko ko ke. Nya che ko shi ke na. Aghoki lo ighi kele, yema aghoki ighono kijepu, ighono aghile kijepu. Azla kimoka, rokhla kimoka, atukuike. Khai, aghoki. Aghoki ti ithulu kutla kimsi mokda kunare. Ta shikumu jukukela, jukukela, asbo lakhi. He, niksa lakhi pa ishoka to. Iksa ke pa, ta loi ko, kimri beju, asbo lakhi ka, kiri na pi, ye to e kona lube bo. Mini mlapsü ka ke, thu mlapsü, akiri na pa tsa pesü, ngo akhi ju. Uta e pa shu mo ne, akiri pa ya de, wala, sipsa no, ko, kata wa, ni mana shu pa. Uta amlo na kumsa asbo la iku, iku, uta ide chu asbo ju, asbo ju, uti ite chichi. Ishi asbo tipau no, akhine na ni tsügha pesü ngo akela, ni kha tsügha pesü ngo akela, thumla, ishemla, akha sha, ula timhamla. Ye ngoi le yu, ipi te, ushi le akhine ni kuzü phosüsü, ni pithile na keno e, ipi asbo tipau no kimilo. Ta o dikta sha o dikta sü kela, ile kha dikta o dikta o kyo, ta ta o kyo kyo. Azü tsükü sü koi ghi bu ka le shi, azü gha chilu lo kha, achua ma kha wo kümza pa azü gho le ile ghi, tipau dola ka, eghono azü no le sa o ki khwa ke bu hu, o ki gho no koi ghi mo ve kela, ishi kha, e wo le ve chini ba. Ke tina a u khla na mo tapsü, a u kimthe na a lo kikimeni gho lo mo ve na ba ye, koi ghi mo ve na ba ye shi, a kha ve na ni no ishi kupsü. Ike hipaqo kichek peni lo asügha akughi ningu püzana ne piu, tipaqo vecheono New Testament shilke. Ye ine ikhanke, apuno kuto mayunga kiviu, Alhou sasü lakhi shilpu, kagakta shilpu apuno kumto shi, pinisha yemo atsa le timo le pimo kiu vecheono, ithumla püsü, pinisha yemo osunga ke kuto manthono ba, Alhou pelo kuma sü peni. Phemone, ningu ko khasü lakhi shipu au kusona, ini khuke pe. Oda khula, nokola lo ithu veke, akhi kili veke, kakamba shagun kakamba ithu veke, e kinta veke. Apula kina lo ithu veke kinta veke. Tone ningu, khapsü, akum to shire, tage akum lo sle ba, tsa chumi shai. Alo ithive keu tikhavye, ne tipaqo chuni shai. Ighi keshi asamo kumo. Kela shipa ki, te akini shelo zile keke. O kumo mi thule keke. A, o kimthe ma, o tsane ne bini hule keke. La tsa kele baba ni ma, atsa ke tsa ke no ka tu shibu la ala shi ke kimo. Meditation partnership la. Yamaka za kele chema lo kele ipsa tsüpene pe ka nya ka kuke ipsa ma sabe. Father skin lo mo ba sa mo sa mo ki kutu aga chen lam tabe we. Ki thimna, ki tla ki she chen ta sa mo lo sa kuma, kumza bu kuma chen ta ki mo. Father skin lo ki le ka, ak chene pe, ak lo chone pe. Ni tla ma ke la ni ma cho ba lo ka father skin lo ki ma be ni ma ha ha. Ta kle di lo sha mo na pe. Ki mo ko ni lo shi mo ke to na. Le cho le shi ya, shi pa ki the, pumoe. Ita second night lage, timi ka kumsulam kha ke timi kin pumoe. Ita shakala ke o vengela, amen, jile la ki pumo ke ya, amen tete ishi ishi kena, ya asamo kine oba, jile kine ku ishi asamo ko yono. Aki ki ve orange color ko, iti no wa, bi shi khimla no wa shi. Kemo ishi no kumo ke ta, elo na pink color ko storage küthü. Hen kya ki thoe ipla. Kha pishwan kha agne ke shin ki thul. He kha agne kuchu yo mo. Ikemo hen ki ha kha ke tla. He ke ki nya ki kin shiba. Ikela ita ke, seven zero nine two ke gari ono truck ono kije green color ba aki thep lo ta lo in kile bio khipa khipa iba. Ye ta ha lo ye ta mla ne bio khe lo mla ya kyo ne ta ono bu khiki ba shiba lo ki kisi ya sa mo ki to ye mo ke aki le ko ya la ta ni ki zim ko na nan ana kha kam ko na be ta ke mo. Ashla kha ke la ga kumsi to yo asa mo ki tu ke la ona lo ke. Ka lo ye ko lo na ne sha ye ne ko lo ba. Ine ishi la ju sha ye te shi sa. Aye ke lo ke apa ke ki me tim ne pe ka ke me je ni aye ka ba ki ki mo ni pi sha to ba ko lo shi mo ya. Ke mo ishi la ki ne be to la ye. Ya kha ja ka kumsa mo kumsi ki be su ba mo ke. Tükha kha ishi na, ayeghi lo khuno kuta focus, tükha na lo, tsine bi tükha na, yeghi lo khuno, yeghi lo ju kivi, yeghi lo thime jile, shoju kuve ishi ke, amlo tükha kha ishi ke, kükümgha ni sha mo ke kümsai. Tihoni ni sha, alo ko, krak tha shi zu kho ne sha, no mo dish pen sha. Acha, ana ipela, o timi ano ono shive, ishi va kike, no, ono ipi kul va kike, ni o ne va ke. Kano ghi pulo shi sima sa na la ipi ni na lo sa sü, sa ne shai. Ino no ithini, ino ghuluni, ino saluni, ino papeni, o pulo khükhüni, ishi ke ono ashila kükümgha no tsüne ba yu la. Akcho pulo ikümgha tsü. Ni kübül tlau ne shai, ikümgha tsü. Ni kapsai, ikümgha tsü ma ni ya lo kha, bivina she, ai khlam kike. Ke thori nge, kaputsa ko opulo khünge khumno no, ku gala na to ka kümtsü thime jeli o je ve chono i je ko na ma to ka kümtsü no, kümgha tsü ni i pyu tipo, ikümgha tsü lo, ipi ne tipo ko lo kho, ele shai. Ipi ni na puna ni, alo ipi ta ne ni, ilai kha khsne de pi. Tono no we akupulu tisha unto kümtsü, ku gala ungyo ichi mo bo. Ayeghi la kümgha tsü ne ba kyo thime jeli kümtsü, iglo no benye, no lo ghe ne challenge shai. Isheli vekeu toi alu pulo keu, pa pulo ye, ni ghungu, ni shi, ni ghungu kümtsü pesü pa tsü masa kike. Tighenguno, alu no ni kipimi khivetsü keu, pau grace, pau mercy, tipau no ni kipimi khivetsü keu ye, kimi khimla be. Daniel 9:9 lo philani. Achiqhipa alu no ni na keu ta, khile shipe pa, na mo ni na pa, phui khipe pa, mo ni khipe na pa, ni khile tipau, mro si kime toi, ukhula be tsüle ba. Mro si kime toi, ukhula be tsüle ba, keke, shama ni khile hono, ide shilo, simo be, o keu ba. Tihoni ighini lo ningu, niu jukucho ne tsiye, Jisü lo vengyu, ane Jisü kükümgha, ayeghi lo kükümgha niu shivengyu, ni ane ikibo ye, okheni, opulo shine bi Joshua la ketui, apu lakhi ye akibo sasü kiu khevla cheve masa kela kibo lo, chevene bine kümsai. Matthew 7, ajo 21, Pastor, ni kütsü, aka sheri ni assignment homework tsa kepu nomo, khala kula ki pa suspension. Matthew 7:21, nye ike ya kusha mo ke price mo ke, kem pa point chire, bu, am kuchum tsire shabe, pan na pai pai phil kela, ke no to ri kuchum le. Ke khala suspension, Matthew 7:21. Ina kishika shivenchai. Matthew 7 ajo 21. Ipilo Ampeu, Ampeu ipi, ikukemi kümtsü no apu, yekipelo ilolunke kumoi. Ikemu kunoqo no ipu kunga lo ageu kulo shi cheni kena. Tipaqo no ilolunani. Ikemu kunoqo no ipu kunga lo ageu kulo shi cheni kena. Pau will. Pulo ga ya akupulo tipa will ni shi. Akükümsü. Pa kümsü will kebe. Kungu la ageu pulo pau will shive sikemi kono ashika ko ga de. Amen, atughula, tipa ko chile tsike atughula ike. Ipilo Ampeu, Ampeu ipi, ikukemi kümtsü alo yekipelo. Alo yekipelo. Alo yekipelo mla gana shi. Ike shamani wa kuple me, Christian me, yo, madam kure me, Baptist Church la ni wa, Baptist se wa khte ba alo kula na cho yemo. Ilho, ilho, imbyo, imbyo, bini wa kubu in kwa chingya, ni wa kubu ku alo yo kuma gana cho. Ikemu kuno apu pulo shingela tipo litino kungala unene gana cho. Matthew 5, ashekha kugela ko ending shi spend ya, Matthew 5 ajo 8 la kare, isi ben chai. Ni no pulo che yo ya ko ke. Akükümsü iteitei kipi kümghai, kulengu panongu ye alo kimani. Oshinte. Ni sakyo yogo lare Bible bisu yogo na paham la. Epe ka aulo ba ke dui ba bisu ko, ba ve jono point kuto mo ba ke. Ike oshinte. Akükümsü iteitei kipi kümghai da na jo. Kete aichili kyo de timi hipau no kha keu ye akükümsü pecho. Akümsü na ye kape tani, akümsü na ni kibo pe tani, aküpülüghüsü la akümsü na sachi. Ike ni kükümsü mi thei, thei ke na, kugha na, upu alu ithulu ne kana cho. Ke tighenguno. E kakhi ba sü tike kuma ino. Ipu ni kükümsü tsala kibetsü isheli. Ni sakpa la kina jaru tipo no tsala kibetsü ba shikim tha ma sa bibi. Ni kükümsü ipo bidalo ko jere jaru no tha ke be. Akini be chono, akupulu be chono. Ipo no thepsü tsala kibetsü ho ma sa ke ke tipo kümsü la ke. Jisü ithulu shai ni no pulu chepuzü, kugha na Jisü jutumla ke mo sü ko kugha pula kya. Yohana ni kükümsü mthepsü tsala kibetsü la ni kükümsü shikimthe la, thamtsü kümsü, Jisü ju ithulu, ayeghi pala kha kela kha lo shi, kükümgha kelo, asha kümsü, lo lo kükümgha kümsü, kugha la Jisü jutumla ke, atsa hipa kha kümsü, kümsü, sa shima shikimthe.